Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Di vlog nan kini, kito di Luak Gadang, di daerah Guak Rampisang, Kambang Ilia. Sebuah tampat wisata yang baru, yang menarik dan viral. Baa kok bisa menarik dan viral? Itu dikarenakan di siko tampeknyo sajuak, pemandangannyo menarik, dan masuaknyo tanpa tarif, bayar seikhlasnya, ndak ada paksaan. Di siko banyak ikan rayo, bisa bagiahnyo makan, bali palet 2000, dapek sakantong. Di siko tampek parkir Hondanyo atau motor. Kini kito masuak ka dalam. Pak. Ah, lah dianggoknyo yo Pak tu. Sapo tadi? Keceknyo luak sombong kan. Siko dak buliah maambiak bungo. Caliak se lah. Jan diambiak lo. Ah, di muko awak tu lah banyak anak-anak, anak sekolah. Ah, iko amak-amak petugas. Nah, itu nampak tulisannyo Luak Gadang. Di muko tu ado janjang mandaki ka ateh, jalan ka Bukik Baka. Kalau hari libur, hari Sabtu Minggu, ado yang jago di ateh. Ha, iko nyo tulisan Luak Gadang. Nampak batu-batu. Banyak bungo-bungo di siko. Jadi, di siko suasananyo sajuak. Walaupun paneh nian di lua, dek siko banyak kayu-kayu, udara segar, jadi sajuaknyo. Beko lah pamandangannyo. Kayunyo gadang-gadang siko. Masih segar. Itu bantuaknyo ado gua. Ko ado tamannyo saketek. Senin sampai Jumat tutuik untuak mandaki ka Bukik Baka. Dak ado petugas di ateh. Kalau Sabtu Minggu bisa ka ateh. Amun iko, iko ado janjangnyo saketek, supaya ndak slip, ndak tajatuah. Dan sebelah kanan ado pegangannyo untuk safety, untuk keselamatan. Untuk dunsanak yang alun pernah ka siko, datanglah ka siko. Yang dak tahu jalannyo, bisa caliak di vlog ambo sabalumnyo. Pokoknyo tarif pelet 2000, rakik 10.000, sepeda air 15.000. Kalau naik bebek-bebek, 20.000. Pokoknyo tampek ambiak pelet. Pelet ambiak surang, bayia surang. Masuak sen ka dalam kotak. Ha, agiahlah makan ikan surang. Sasuko ati. Ha, beko ikannyo. Sanang ati mancaliak. Gadang-gadang ikan rayonyo, atau ikan mas. Barabuik nyo makan pelet ikan-ikan tu. Manusia sifaik khilaf lah namono, kok ado gai nan sasek, iyo mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah kito basuo baliak di vlog nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.